Lakhai si Dwaramla constituency ki parlo Dengchiri Lumjong Ingti rong lapen Ingchin langso an phirangkia tumpen kahumrida Sonsi phirangkia tumpen kahumrida pen ki thek long lama bangke ningduk memi pipotna plotangte labangso Dengchiri Ingti rong lapen Ingchin langso rong arartum ningkan plikep phokep hemri chubuche edanta thangnara sonta Sorkar pen kachingthur sai mo bangke longdun bangpela Lasinon ki chari boma Sorkar mate BJP Sorkar tum kai ke kaningje kong develop olo puke ahok kalila athi ka develop puke diphua tauna jo pamat wongke develop wen e sonsi hadagarong asarthe lumjong intia hinpen nangi thandona tenke neli tumki Sorkar pen kaching thoravar sai bangke longdun de pinla lapen ki longdun ji kalisi arang itum election hu tovar me langamen pen nang chechak tikang puwoi phitsitame kaikita nang papleng pipi pusi nang chethandun Dengchiri Ingti Labang sorong a chubuche nang liningkan ko an bagdeg la. Ningkan flikep dubo. Ningkan flikep chubuche dat pen la dako pipisi nang nilong nang kele lo government pen akerap ko pipisi nang nikelong dun la. Ormen pen nangarap ason je dakarong Dengchiri pen ke abelang putpata abelang lahita abelang pen hemta nangarap abelang tawarta long abelang. Nang li reson card long un malong unde. Ni ke long hani da bangga. Kodak lo sang chong thum nam kai. Sang sunda da tumpro. La na la ni nya se long chona la anta. Job card ke Nang lili. Kata long undi. Government pen nangarap Sorkar pen nangarap ason je changta abelang. Iya make haya pan ko pine ka chuning ridun dojima media pen. Ni mane rong panambang kayo ni tumke lang ta turau la pen hem ta ve pen towara bang ta kostupik. Tang te nang litum jasemet pet ke sukiun e hot ke ko son si kachipon pon la nang litum. Itu mendak pen ke hot pon de lo chong pon rin ha min rut an. Labang sorong e ko pik la ha. Punja Dengchiri Punja dengjir de. Cha nang li reson card long nu niklo ma. long le La- jatta long le ni ligi Nang li ko pipilo la dak nang li ka chubuche dat pen ko pipilo government rideng pen ke long nun ka. jatta long le Reson card long le lang. jatta long le Job card long le lang. long le tangte labang suaro aphan bang sar palam thieson a okchudet a hilang selet wasar lam the ason pamandet puma mate avot kinangji amunit kinangni puason chimandet kalilang ma laki ki dukke la arar phan avi a phi kachong sebason si manderlu lapendak locally em probhat taru sitame dwaramla constituency lo develop o lopuke ahok kanilang athe dengcheri lapen ingchin lang sorong pensi ilitum chini pami mate probhat taru ki hai alang ni dengcheri lapen ingchin lang sorong arar phan kirap kangtung teluma mate ke thekire ave ki dukilak saidi putong lang ropluma mate kirap tong ki thek theluma mate lapuson rar phan chongthui chobai pen lok tong election che pai ipoma puta raratum ningje pong Sorkar pen ga nono ku ga thang dai bala non le phut pitan tum thang ta ke joy ke long le lang me punon current punon abela De reson card la hai pastam de long. Sorkar da ta tum thang ta ke long abe ke joy abe Job card long iklum. so thang da abe Sorkar pen ke Hemso pasitame. ham so putaminang le la na ke long po long le da ti Tang te nang litum la me rehing abang ke che thor long bom ma. chekloyan chok na ko na che thor long lo so pe na phi na khan pet lo we non ta bil ta nang le dak bil nang thon ai ko selam ke ta bil nang thon the lapenile tum aphan prabjin pen tuwar bang nang selam pipon vek nang ji athenile tum jasimet pet ki sokyun ehut abang kasik sak thetan binong pusi alang tum pen carbon thomas council ki chari ki theki ding mate jasimet pen carbon thomas council cm dr tuliram rong hang lapen locally em probhat taro ki hayaphan chuning ripon padu chinthong pen himari rong phar carbing long bai